Kilisaatit avataasiortut coronavirusip tunillaassarnaveersaarneranut aamma eqqugaaqqapput. Inuttat nunamut nioqqusaanngillat, taamaattumillu avataani sivisunerusumik aalisartariaqarlutik. Coronami angerlarserneqarpoq. Talittarfik tummaqqulaanagu tikilluni angerlarsinnaanani angerlarserneqartarpoq. Naalagiartarnerup unikkallarnerani KNR-imi qanoq aaqqiisoqarsimanera pillugu aamma Qanoruup naanerani ilanngutassiaq takusinnaavarsi. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusimik nunatsinni tunillatsittoqaqqissimanngilaq. Naalakkersuisut ualimut taama nalunaarput. Inuit arfineq-marluk maanna nualluummik napparsimapput, pingasullu peqqissereersut. Imaappoq nunatsinni inuit qulit nualluummik tunillatsinnikuupput. Arfineq-marlullu suli nualluut atorlugu. Nunarput tamakkerlugu 541 misiliutinik tigusiffigineqareersimapput. Allarluinnarmullu saassaagut. Siumumi allattaanerusimasup Mikael Petersenip Partii Naleqqami allatsitut atorfininnera Aki-Matilda Høegh-Damip quarsaarfigaa. Taannami arnat qulit allat peqatigalugit Mikael Petersenimit nikanarsagaallutik tiinganiarfigineqartarnertik pillugu allagaqareersullu Siumumi allattaanerujunnaarpoq. Partii Naleqqamilu ilaasortat marluk allatsitut atorfinitsitsereernerup kingorna tunuarput. Partii Naleqqap Mikael Petersenip allatsitut atorfinitsillugu ippassaq tusagassiutitigut nalunaarutigereeraallu Aki-Matilda Høegh-Dam pakatsivoq. Jeg må bare sige det, som det er. Jeg vil ikke lyve. Jeg er chokeret. Qanoq inneratut oqassaanga, sallunianngilanga, quarsaarpunga. Mikael Petersenip Partii Naleqqami allatsinngornera Partiip Naleqqap inuusuttaanik pilersitseqataasumit 2014-imili siulittaasuusumit aamma quarsaarutigineqarpoq. Taanna partiiminit aniniarluni aalajangerpoq. Mikael Petersenip allatsitut inississimaneranu ippassaq nutaarsiassatigut takullugu assut tupappunga. Taava tassani aalajangersimavunga tassa siulittaasutut tunuavinniarlunga Partii Naleqqap inuusuttaanninngaanniit. Mikael Petersenip Partii Naleqqami allatsinngornera Parnannguaq Tobiassenip akueriuminaatsippaa. Isumaqarama Mikael Petersenip atorfinitsinneqarnera inuiaqatigiinnut taavalu uku arnanut, taakku arnat qulinut ataqqinninnginnerujussuarmik takutitsinerusoq taavalu killissamik qaangiinerusoq Naleqqaminngaanniit. Aki-Matilda Høegh-Damip aappaa Kuno Fencker Partii Naleqqami aamma ilaasortaasoq Mikael Petersenip Partii Naleqqami atorfinitsinneqarnera tusarliunneqarmat partiimit anilluni aamma nalunaarpoq. Tassuuginnartinnginnakku aamma pissuserissaarnerusorinnginnakku taamannak partiimi nalilerneqarnikoq, aammalu suli immaqa suliassat assigiinngitsut ingerlasut atorfinitsitseriasaarneq. Mikael Petersen arnanut nikanarsaalluni tiinganiarsarisimasutut naammagittaalliutigineqareeraluartoq Partii Naleqqami allatsitut atorfinitsinnera Inatsisartut Siulittaasoqarfiannit iliuuseqarfigineqarsinnaanngitsoq Inatsisartuni siulittaasoq ilisimatitsivoq. Partiit ataasiakkaat qanoq iliorneri aammalu kikkunnit atorfinitsitsineri taakku uagussusinnaannginnatsigit. Partiit ataasiakkaat namminneq ingerlasuupput, tassa privatiupput, taamaammat kikkunnik atorfeqartitsineri taakkua Inatsisartut Siulittaasoqarfianninngaanniit akuleruffigineqarsinnaanngillat. Inatsisartut Siulittaasuat nikanarsaalluni tiingaffigitissimanerit pillugit naammagittaalliutinik siulittaasuunermini tigusaqarnikuunani nassuiaavoq. Ilisimatitsissutigissavarput massakkut Inatsisartut Siulittaasutut atuuffiga ukiut marlunngungajalertillugu, taamatut nalaataqarnikuunnginnama aammalu siulittaasoqarfimmik paquminartumik immaqa killissamik qaangiinermik imalimmik angussisoqarnikuunngimmat. eqqartuussisuserisut Koch Christensenikkut aqqutigalugit Mikael Petersen tusagassiuutinut nalunaarummini pisut pillugit ualimut nassuiaassivoq suleqatikuminit Siumumilu ilaasortanit unnerluutigineqartut ilisarisinnaanagit. Pisullu paatsoornertut nammineq nalilerlugit pakatsineqarpoq. Paasisinnaanngilara isertuussillutik naammagitaalliortut. Pisortatigoortumik unnerluutiginnittarsimanngimmata sulisitsisorisimasakkalu qisuariartarsimanatik tamannalu tunngavigalugu massakkut suliffigisannisooq atornerlunneqassappat tatigisaanngitsutut isikkoqalersinniarsaralunga, Mikael Petersen tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiissanngillat. Tamanna Naalakkersuisut siulittaasuata ippassaq oqaatigaa. Inatsisartut immikkut ittumik ippassaq ataatsimiipput aatsaallu ukiamut ataatsimeeqqissallutik. Upernaaq manna ataatsimiinnissaraluaq taamaatiinnarneqarnera coronavirusip akiorneqarnissaanik peqquteqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip tusagassiortunik katersortitsinermini ippassaq oqaatigaa. Nukiit ataatsimiinnermut atortussaagaliut, allaffissornikkut atorneqartussaagaliut pigineqanngillat. Aamma oqarusuppunga una nuallugut qaangiikkiarpat aamma nukiit illuanut atugassagut makittaritsinnissarput taanna pisussaaffigaarput, taamaammat partiit siuttui kaammattuutigisimavaat siulittaasoqarfimmut ukiamut ataatsimiinneq aatsaat pissasoq. Taannalu siulittaasoqarfik ilalersimavaat. Inatsisartut ukiaru ataatsimiinnissaat septembarip 25-ani aallartissaaq. Coronavirusip siaruatsaaliornera peqqutigalugu nunatsinni angallanneq matummat inuillu katerinneri killeqalermata Avannaata Qimussersua Uummannami marsip naanerani pisussaagaluartoq unitsiinnarneqarpoq. Aappaagulu Avannaata Qimussersuaqarnissaa Ilulissani pissasoq aalajangerneqaqqammersoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni KNQK-mi siulittaasup Johan Olsenip KNR-imut oqaatigaa. Qimussersuarmi Ilulissani ukiut pingasukkaarlugit pisarpoq. Ulluliinissaq aaqqissuisussat aalajangerumaaraat Johan Olsenip ilanngullugu oqaatigaa. Qilaatersorneq nunarsuarmiunut eriagisassanngortinniarneqalerpoq. Naalakkersuisut tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Kulturikkut kingornussat tigussaanngitsut tassaasinnaapput ileqqutoqqat, pissusilersuutit, suleqatigiinnerlu nunamut nunanulluunniit immikkoortuanut ilisarnaataasut. Naalakkersuisut Nunatta Katersugaasiviata Allagaateqarfiatalu qilaatersortartut qinnuteqarnerat tunngavigalugu qilaatersornerup UNESCO-p allattorsimaffiannut ilanngunneqarnissaanut siunnersuut danskit kultureqarnermut ministereqarfianut 2018-imi nassiuppaat. Siunnersuutit nassiunneqarnerinit ukiut marluk qaangiuttullu UNESCO-p siunnersuutit nassiunneqartut tamaasa naliliiffigisussanngorpai. 2021-milu aatsaat aalajangiisoqassalluni. Puulukitukatanneq, qaqorsaatinik amigaateqarneq angerlarsernerlu. Tamakkuupput Kilisaammi Regina Seemi inuttat ulluni makkunani misigisaat. Kilisaatimmi avataasiortut coronavirusip tunillaassornaveersaarneranut aamma eqqugaapput. Inuttat nunamut nioqqusaanngillat, taamaattumillu avataani sivisunerusumik aalisartariaqarlutik. Regina C. raajarniutaavoq, inuttallu januaarip naaneranili aalisaleramik taarserneqareertussaagaluarput. Maannamut suli taarserneqarsinnaanngillat. Ajunngilagut. Kilisaammiut tamatta ajunngilagut. Det afklarer jo, hvad hedder det? Regina Seemiut maani Canadap killeqarfiata eqqaani ningitsileruttorput. Inuttat ulappupput, inuttaallu 23-usut marsip 26-ani Nunamiilereertussaagaluarlutik suli aalisarput. Inuttallu januaarip naalerneraniilli kilisaami aalisaleramik ilai qasulersimapput angerlarsilerlutillu. Ilai soorunami angerlarserneqarpoq. Talittarfik tummaqqusaanagu tikilluni angerlarsinnaanani angerlarserneqartarpoq. Kilisaamilu suli nerisassaqarluaraluartoq. Pulukitukatappugut. Ulluinnarnilu atukkajunneqartut soorlu uffaatit allallu aamma inuttanit amigaatigineqalersimapput. Nioqqutissanimmi nunameersunit inuttat pisinnaanngikkallarput ilaqutaasullu nassiusseqqusaanngikkallarlutik. Uffaatikujuit assigiinngitsut tamakkoraat. Regina C katillugit 700-800 tons missaanik raajarniarsinnaavoq. Sisimiunullu kingullermik niusiartoramik nunamut nioqqusaasimanngillat. Kingullermik Sisimiuni niusiartoratta ulikkaangajappugut. Tassani nunamut nioqqusaanikuunngilagut tamatta. Regina C Niisa 30-mit pigineqarpoq. Tassanilu allaffissornermi pisortap KNR-imut nalunaarutigaa inuttat taarserneqarnissaat maanna sulissutigineqartoq. Inuttat piaartumik taarserneqarnissaat ilutsinni umiarsuaatileqatigiiffiit allat oqartussallumi qanimut suleqatigalugit ulapputigaarput. Pisariaqavissumik angalisariaqartut pillugit nalilersuisinnaanermik piginnaatinneqalersimallutik ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoqarfiup tallimanngormat paasitippaatigut. Malittarisassat malillugit qinnuteqaasiorpugut, oqartussallu akissuteqarnissaat maanna utaqqivarput. Kilisaatitta aalisarsinnaanissaannut tunngatillugu oqartussat qanimut suleqatigilluarpagut. Oqartussat tatigaagut, maannamullu suliniuteqartut soorunami tapersersorpagut. Peter Johansenilumi inuttaqatinilu angerlarnissaminnut qilanaalereersimapput. Peterip ilaquttani qaammatini marlunni ilaginngereerlugit ima naggasiivoq. Meeqqannut aappannullu. Asavakka tamaasa. Niisa Trollip kilisaataatai kisimiillutik eqqugaanngillat. Royal Greenlandimi kilisaatit marluk Sisimiut aamma Tuugaalik Norgep imartaani aalisarput. Inuttallu suli maannamut taarserneqarsinnaanatik. Angajoqqaat amerlaqisut soorlu uku Qaqortormiut Jakobsenikkut angerlarsimaffimminni atuartitsissallutik naatsorsuutigisimanngikkaluarpaat. Coronavirusimut mianersortoqarnerata kinguneranik angajoqqaat ilaat ilinniartitsisuunngikkaluarlutik angerlarsimaffimminni ilinniartitsisuugallarput. Ilinniartitsisutut ilinniarsimasuunani ilungersunalaarsinnaasartoq ataataasoq oqarpoq. Syvende A-mi atuartoq Nikkulaat ullumikkut tuluttut ilinniarpoq. Let's do it. Tuluttut. Qanippa? Ajunngilaq, nuanneq. Nikkulaap najaaraa første B-mi atuartoq aamma ilinniakkerivoq. Kisitsisortaallu ima qalipaat. Soorlu nuannarneriva atuarfimmi imaluunniit angerlarsimalluni? Atuarfimmi. Sooruna? Anitsiartaqaaq. Tulliani. Anaanaasoq sulisarmat ataataasoq biilertutut portøritut taxartartutulluunniit aamma sulisaraluarami ulluni makkunani ilinniartitsisuugallarpoq. Angerlarsimaffimmi ilinniakkerisoq. Suliassaq suliarigaanni. Nalornissuteqalaartarsimavorli. Uku Nikkulaat tuluttuunnerusoq soorlu makku uumasut nunatsinni takussaanngitsut apeqqutigaamik aamma nalunartarami qanoq taaguuteqarnersoq. Tamakkuunerusut nalornissutaanerusarput. Kisianni qujanartumik Nikkulaat nammineernerugami ikiugassaavallaarani sukkut tamaani ikiugassaalaartarpoq. Ilinniartitsisut suliassaasa ilaat nalornissutigisarsimavai. Ila ilinniartitsisuunnginnattami. Ilinniartitsisut suliassaat pulaffiginikuunagit nalorninartut amerlalaarami ingammik Nikkulaamut. Ukiut 21 23 tamakkulerinikuunani soorunami nalorniartarami. Sapinngisamillu angerlarsimasariaqarallarneq ilaqutariit suli sungiunniarsaraat. Soorunami eqqumiippoq taama nalaataqarluni. Ingammik feriarfiunngitsoq, poorskeferi allallu feriarfiunngitsumi angerlarsimasut meeqqat. Sapinngisaminillu ilinniartitsiniartarpoq. Ullut tamaasa suliaqartittarpagut. Qupperneq ataaseq marluk pingasulluunniit piareerami, unikkallartarpoq. Taava unnukkut aamma ilaatigut suliaqartarput. Namminerlumi aamma ulluni makkunani soorlu tuluttut ilikkagaqartarnerarpoq. Soorunami. Tassa Nikkulaap suliaani aamma ilikkagaqalaarpunga annertunngitsoq soorunami. Ataat ilinniartitsillaqqippa? Uinngilaq. Qanoq ikiortarpaatit? Nalileraangat ikiortarpunga. Let's do it. Tuluttut. Nunatsinni meeqqat atuarfii tallimanngornermi marsip 20-ani soraarnerup kingorna matuneqarput. Sapaatillu akunnerini marlunni matoqqatinneqarnissaat oqartussanit aalajangiunneqarluni. Nuummi marsip 18-ianni matuneqarput sapaatip akunnerini pingasuni. Tassalu aprilip arfineq-pingajuata tungaanut. Atuarfiit matoqqanissaat sivitsoqqinneqassanersoq Naalakkersuisut suli avammut nalunaarutiginngilaat. Meeqqalli Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani atuartut ataasinngorpamiit poorskeferialertussaammata poorskip kingorna nalinginnaasumik atualeqqinnissaat allannguisoqaqqinngippat pilersaarutaavoq. Coronavirusip tuniluunnerata nalaani mattussinerit killilersuinerillu silaannaap minguinnerulerneranik annertuumik kinguneqarput. Kinami gassimik aniatitsineq januaarimi mattussineq sioqqullugu ima isikkoqariarluni februaarip 25-ianni mattussinerup nalaani ima isikkoqarpoq. Siornamut sanilliullugu ima isikkoqarluni. Nunarsuaq tamaat gassimik nitrondioxidimik aniatitsineq ulluni makkunani 42 procentimik appartoq NASA-p aamma oqaatigaa. Nunarsuaq tamakkerlugu coronavirusimik tunillatsissimasut ualimut 1 millionit sinneraat nalunaarsukkat takutippaat. Coronavirus siaruatsaaliorniarlugu pisussarpassuit taamaatiinnarneqartut imaaginnavipput. Aamma nunatsinni naalagiartarnerit nalinginnaasut taamaatiinnarneqarnikuupput. Taamaakkaluartorli raatiukkut naalagiarneq katitigaq suli aallakaatinneqartarpoq. Naalagiaqatigiinnissarlu piareersarneqarmat siumoorluta naalagiaqataavugut. Raatiukkut naalagiarneq immiuteriigaq tullinnguuppoq. Nunatsinni tamani nalinginnaasumik naalagiaqatigiinnernik taamaatitsisoqaraluartoq allatulaaq suli naalagiartoqarsinnaavoq. Aallakaatilikkatsinni katiterisuuvoq John Mørch. Taava tussiutitassai nassaariarlugit. Nuummiit naalagiarneq raatiukkut aallakaatinneqaleraangat John Mørch oqaluffimmi teknikeriusaraluarpoq. Oqaluffinnili maanna naalagiartoqartarunnaarallarmat raatiukkut naalagiarnissat Mørchip KNR-imi maani allaffimminit katitertarpai. Naalagiassat qanga immiussaateriikkagut qujanartumik toqqortarami imaat Qarasaasiamiittoqareerami arlalissuarmi. Taava tassanngaanniit piviusuusaartillugu taakku tussiartullu aammeertullu tassa qiorutiinnartarpagut. Nunatsinnimi oqaluffiit piffissami kingullermi tussiarpalaarfiujunnaarnikuupput. Eqqaamassagunarsivarpulli imminut attuutiivilluni quliniillu amerlanerungaarluni naalagiaqatigiittoqartarnikuummat raatiukkut toqqaannartumik aallakaatinneqartumik. Nummer 56 toqqorparuummatinnut erlinnartuutiga. Ullulli atulikkagut allanngoqaat. Coronavirusilu tuniluutilinnginniassammat KNR-imi sulisuunngitsut KNR-ip illorsuinut iseqqusaajunnaarput. Allaammi aamma palasit immiussiartorsinnaajunnaarlutik. Taamaattumik domprovsti John Johansen palasillu allat immiussamik naalagiartitsisinnaajumallutik imminnut immiuteriarlutik John Mørchip katitigassaanik internettikkut nassiussisarput. Mikrofoninnguamik pissarsiniarallartillugu iluatsitsivunga. Tassami saallu immiussisaraluarama, telefonikkut oqaluttutut ippaluttarami. Naalagianillu aamma uungaaraq qinnussisinnaajunnaarluni domprovstimut eqqumiilaarpoq. Pinnarpoq. Sungiusimagatsigu inuit saallugit tassa oqaluussisarnerput. Qanoq isikkui innersut isigeqqissaarlugit uanili nillertorsuarmik soorlu isigaluni. Naalagiartitseriaaserli allaalluinnaraluartoq ataaseq qularnanngilaq. Pingaarnerpaajuvoq uagutsinnut Guutip oqaasia inunnut apuutissallutigu kikkunnguugaluartunut. Tuppallersaatsisarissammassuk qanoq oqariartuuteqarnersoq Guutip oqaasia. Nunatsinni naalagiartarnerit tamarmik marsip naanissaata tungaanut unitsinneqartut biskop Sofia Petersen marsip qiteqqunnerani nalunaaruteqarpoq. Sulilu aprilip arfineq-pingajuata tungaanut taamaakkallassasoq biskoppi ullumi nalunaarpoq. Taassuma aamma ilanngullugu oqaatigaa pisunut ullormiit ullormut malinnaallutik. Sukumiinerusumillu paasisaqarunik nalunaaruteqassallutik ilisimatitsivoq. Sisamanngornermi Qanorooq tamaanga naavoq, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.